Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv Nthanmei Matthew rui hymei theilayna paloumei gaychamv. Matthew kabamv 16, karian 13 khou rui 19. Peter rui Jisu lam khou sandauhmei. Mi tangv Jisu Caesarea Philippi kaidai tuang ram khou guang khou, Meic Nac Mpouh hei thow e twna meic nunc rui sa bu cho twna kamei rui kaziap nunc khou than the. Khoutei kaniw rui sa the, Meic gaanvsaekc rui Duilupmei John tei de, meic gaanvsaekc rui Elija de, meic gaanvsaekc rui Jeremia de, hamh e thei muhzwng akhat e twna sa the. Kamei rui kaniw khou sa the, Nangniw rui thu ata thow e twna sa tu cho? Khoutei mundawna Simon Peter rui, Nang thu ringhmei Ravguangc Nac Mpouh Khrista e twna sa the. Khoutei Jisu rui kakhou sa the, Jona nac mpouh Simon, nang sangay e. Mi hei nang khou tithayloumei hei maansei rui hamh e, tingkauh thangc bammei Apu rui e. Ai rui nang khou kadilou tuang e. Nang hei Peter the, mi taudaih ruc khou hei atuang phuamling kasiamh thau puni. Kumna taruai raengkat rui ni mi ti hei ngam dat lak khe. Tingkauh guangcdic kaikham laanhmei khatni bangmei ngamv ai rui nang khou tiilou puni. Kumna nang rui kandih khou mbangmei tei tingkauh thangc ni mbanglou puni, khatni nang rui kandih khou laaloumei tei tingkauh thangc ni laalou puni. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei ziandiangmei achai kaina guay thiu, sei hei aniu guay tuang phuamling khou ngaek bammei tuang feast hei Chair of Peter twna sa e. Mei tuang Chair of Peter twmei tuang feast hei aniu phuamling khang thu charynmei tuang thuk kanmei tuang nai e. Sam kiu thu kamei hei aniu guay tuang Catholic Church khou kapi swmei leader, Ringhpouc Ravguangc rui Poubauhmei Jisu Khrista rui suamloumei kamei hei kapi di the twmei tei aniu guay khou tithaylou dat pui tuang e. Heikumna mi ruina dinhmei thu Peter khang hei Jisu Khrista ruina special mission, nthuk kanmei tuang, ndiuloumei tuang tiilou e, mission kakhang tiilou e. Samei kiu thu kamei akhatni kaphalenmei kaniw ruina Khrista tuang lauziu gaengpouc swna, Khrista tuang lauziu guay tei gaeng swna gaeng bam khang, khatni kakuan khatna khou lwmmei khou tei bam khang, nzianmei lung khou tei bam khang twna dinclou tuang e. Sei Poubauhmei Jisu Khrista ruina sa kan e, Nang hei Peter the, mi taudaih ruc khou hei atuang phuamling kasiamh thau puni twna sa e. Kamei ruina leader khang kaziap nunc pang khou kadahmei ganv khou latrik heimei nunc ta John, kummei thei baihbaihmei Paul, kummei thei kum kummei baihbaihmei ta hei heimei ta kamei rui kaikunpi tuang tiangdai khang ni kamei rui kadah nuh de tiki Peter nsuan kanmei akhatni kamei hei ganv khat ta nuh makmei, Jisu Khrista ta nuh makmei de, kamei lwmmei suanmei de. Tw sini Poubauhmei Jisu Khrista rui kata hei kadahlou kan e. Sam kiu thu aniu guay ruina mi tuang hei zauc dat khou, John ruina hymei tuang gaychamv kabamv 1, karian 42 khou tei kamei sa kan e. Khoutei Jisu rui kata zauna, Nang hei John nac mpouh Simon e, tiki nang ta Cephas, Kephas, mi kabah thu Peter twna kaw puni the twna kamei rui sa kan e. Bible khou hei aniu guay ruina pamei ganv khou hei Ravguangc ruina zanc phuak kalaimei nai kan e. Sam kiu thu Abraham twmei tei hei ni kabangbi khou thu Abram tw tuang e tiki Ringhpouc Ravguangc ruina nang zanc hei Abram twna kaw dat lak khe tiki Abraham twna kaw puni twna kamei ruina phuaklou kan e. Abraham, meic mpeyna pu, father of multitude, father of faith ni sa e, kamei tei lwmmeipu twna sa e. Kumna Jisu Khrista ruina Peter tei hei kazanc phuak kalaimei kan khou Kephas, Cephas twna phuakloumei hei akumh khang cho tu thei, rey nung hei Old Testament ganv khou, latding guan ganv khou ni Ravguangc ruina kamaansei nunc ta kadahmei ganv khou hei katuang ramlum tei taudaih khou kumna kamei ruina linglou kan e. Kummei zaeng khou rui latding than khou hei Simon Peter tei hei nang hei taw dai the, Peter, Cephas, the rock, taw dai khou atuang phuamling linglou puni the twna sa e. Kummei zaeng khou rui mi tuang phuamling ti hei Jisu Khrista rui lingloumei phuamling, taw dai khou lingloumei phuamling tei hei taruai raengkat rui sini ngam dat lak khe twna Jisu Khrista rui kadilou kan e. Kummei zaeng khou rui tingkauh guangcdic kaikham laanhmei khatni bangmei ngamv tei Peter khou tiilou kan the. Kummei zaeng khou rui kandih khou mbangmei tei tingkauh thangc mbang puni, khatni kandih khou laaloumei tei tingkauh thangc ni laalou puni twna kadilou kan e. Heikummei zaeng khou rui mei tuang Chair of Peter, Peter tuang bam, mi tuang nthukmei tuang church aniu khang hei tiilou e, sam the Catholic Church, Jisu Khrista rui lingloumei phuamling tei hei aniu taw dai ru khou lingloumei phuamling tei hei aniu lwm tipna khatni Jisu Khrista rui lingloumei phuamling di the, baihmei mak ge twmei tei lwm tipna bam khou, aniu maansei kaguay hei Peter kumna nsuanmei sin de, Ravguangc ta nuh makmei kaganv nai e, khatni suanmei lwmmei suanmei azuh nai kum khwan sini, Jisu Khrista rui na Peter tei hei kalungning titalou dat kan kum. Luk 22, karian 32 khou hylouna nai e. Tiki nang ram lwm amaan mak khang nang khang ai huayney bam e. Kumna nang lunghlaic dat pwkhou nang chana puna guay ta swn tip bo twna salou e. Poubauhmei Jisu Khrista na Peter ta hei nzianna sa kan e, zauc lana, Peter ta hei zauc lana, nzian ring patna sa kan e. Peter, nang ram lwm amaan mak khang ai nang khang huayney bam e de. Kumna nang lunghlaic dat pwkhou nang chana puna guay ta swn tip bo twna kadilou e. Aniu ni suanmei azuh nai e, lwmmei khou suan e Peter kumna. Kum khwan sini Jisu Khrista rui aniu tei hei kanac nunc khang kawlouna, aniu tei hei gaeng suimei tuang lauziu kuan khou tei gaeng gulou the. Kumna khwan sini nsuanmei nai bampui zaeng khou rui, maansei sw pui zaeng khou rui na ramh guang tang makmei azuh nai. Kum khwan sini Jisu Khrista rui aniu khang ni huayney bam e. Samei kiu thu, aniu khang suaihiam gaymei tiilou bam e. Mi tuang lwmmei tin tip kan ni the, aniu ni chana puna tei kumna khatni swnrei panrian kaguay tei hei Peter kumna kamei lwmmei tip dat kan pwkhou gaychamv tei dincdauhna Ravguangc khang rui twna taanv taanc bam ngammei maansei sw ngam puni de. Sei hei Nthanmei Peter, Saint Peter rui na aniu khang huayney khaloumei sw diu, aniu Catholic phuamling khou bammei kaguay tei hei lwmmei khou tipna bam khang, khatni taw daihmei ru khou lingloumei phuamling khou tipna bam khang, taruai raengkat rui na ngam makmei phuamling tei hei aniu lwm tipna, kou tipna bam khang, baihmei khou pun kei mak khang, aniu Ravguangc khou nei khou king bammei kaguay khou Ravguangc zauzian padikna naimei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.